So moo doo fanaŋ bi naa kaŋ ne, ali i lamoyi audio la, moolu la reactiono kabiriŋ ɲiŋ jaahiloo finta ka Mandinkoolu neŋ. Muna ɲiŋ jaahiloo se Mandinkoolu neŋ baŋ? Concern Radio The Gambia, Concern Radio The Gambia. Mbaadiŋ Mandinkoolu, mbaalu daa be taa dulaa meŋ to, n lafita puru ali ye looyaa ɲini, ali ye ɲiŋ ke court case ti. N lafita ali ye looyaa ɲini puru ali ye ɲiŋ samba court, wo le be ke la a la kayiroo ti, dani moolu naa i loo face. N ko m be a attack la, wo bi taa kuu le ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moo meŋ ye i lameŋ wo le si naa finti jee. Because moo meŋ ye a loŋ ko a te a buloo bula la a faŋo baamaa juwo kono, wo ka naa loo ka siyetaa, ka siyetaa ka a neŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko niŋ nimeroo le ka a soloo sama, a ka naa mura ka siyetaa, ka siye neŋ, siye meŋ ye a loŋ ko wo siye ɲiŋ, wo le fisaata ate ti, a niŋ a koomoo bii. Wo le fisaata ate ti, a niŋ a buŋ woorowuloo. Ŋa a miira ate Soose niŋ Mandinkoo, ate maŋ tara Gambia bankoo kaŋ. Because niŋ i ye a moyi Soose, wo le Mandinkoo ti. Suruwaalu ye kafu a ye Soose, wo Soose toolaata jee ɲaadii le? Jolof mansa le ye wo toolaa Sooselu kunna, Mandinkoolu kunna. Wo le fanaŋ ye Jolof mansa, i ye a kuŋo niŋ a kambaa bondi ɲoo bala. Bari a ye Mandiŋ mansa la suu, meŋ taata suu ɲinoo la, a ye wo le muta. Mandiŋ mansa ɲiŋ naata wuli, naata a nooma. Wo le Mandiŋ mansa ye a kaŋ kuntu. Hani saayiŋ niŋ i taata Mali, a kaŋo be dendiŋ jee, a kuŋo be dendiŋ jee. Niŋ n ko n ŋa i buuɲaa, i fanaŋ ɲanta ka moolu buuɲaa. Bari n ŋa moolu buuɲaa waati wo waati, i si naa bula le i be n alifaalu neŋ na, i be n baaɲoolu neŋ na, i be n faaɲoolu neŋ na, i be n koomoo neŋ na. Wo le n ko baadiŋ Mandinkoolu be Banjul saatee kono, n lafita le taa looyaa diyaa, ali ye case ke court case ti. N be banta jaŋ ne, n be ali maakoyi la le ko semboo loŋ daameŋ to, n ŋa ali maakoyi ka looyaa ɲiŋ joo puru ɲiŋ kewo ye a make sure ye a soroŋ. Meŋ keta ɲiŋ la, ɲiŋ seyindi kontoŋo ti. Ɲiŋ seyindi mu keebaa malibaloolu ti, keebaa kuulombaloolu mu a ti. A be ko misaali fee to, i ko Suruwaalu beteyaata le, bari Wolofoolu maŋ beteyaa, i bi taa jahannama le. Woto hani saayiŋ, muŋ ne i maŋ tara Suruwaa niŋ Wolofoo bee nte kiliŋo ti? Niŋ ite ko Sooselu bi taa jahannama le, bari Mandinkoolu mu misilimoolu, mu moo kendoolu le ti. Muŋ na hani saayiŋ i maŋ Mandinkoolu le la? Ŋa a miira ɲiŋ maŋ hawula loŋ, a maŋ Gambia la history loŋ. Ɲiŋ faŋo keta maloo ti, keebaa mukallafoo meŋ be koteŋ. A daa be wuleeriŋ ko dolo miŋ na. A daa be wuleeriŋ ko high blood patient o. A daa be wuleeriŋ ko diabetes patient o. Wo le be ɲiŋ malibaliyaa la forumoo to teŋ. A be bula la a be siyetaa, a be siye neŋ na. Moolu be siiriŋ be ɲaa kaasi la. Ɲiŋ mu kuu le ti Adama Barrow ɲanta ka ɲiŋ moyi le, i ye case nte ye a fo, i ye a samba, meŋ ye a loŋ ko i ye a samba court. Baadiŋolu, ɲiŋ niitooroo warata baake. Bari Mandinkadiŋolu be Banjul saatee kono, ali maŋ ɲaŋ na ɲiŋ bula la jee a ka walk Banjul freely. Alifaalu, n na keebaalu mennu be santoo to, mennu be dulaalu to taariŋ. Ali Alfaatiya, ali ka kulufiŋo taa, kulufiŋo. Ali ye duwaa ke kulufiŋo kaŋ. Ɲiŋ keebaa duŋ puru ka a koomoo buruka. Ka bo ate la ka taa fo a 20 generation, puru ali ye buruka. Bari ɲiŋ moo ti ɲiŋ a maŋ jari a la, a koomoo maŋ jari a la, aduŋ a la mennu be a ɲaato fanaŋ a maŋ jari a la. Yeah, Concern Radio, the Gambia, the voice of the people, the voice of the citizens, the voice of the diasporians. Layseen, doo ko defati. Su soobee Yàlla ak Yonent bi, yow moom, waxuma keneen de, waaye yow doo ko defati. Saaga Soose yi, si la mooy em. At bii la ñooy make suñ mark, binda ko, kenn du saagati Soose yi. Fii mooy Concern Radio ti Gambia. Yéen ñiy seetaan programme bi, wara bugg a seetaan si programme bi after, mun ngeen a check us on www.concernradio.com, www.concernradio.com. YouTube, mun ngeen ñoo seet foofu noonu suñ video clips yi ak suñ waxtaan yépp, muy Concern Radio di Gambia, o Concern TV di Gambia. Concern TV di Gambia on YouTube, Concern TV di Gambia on Facebook. So yéen ñu bëgg a follow suñ programme si, wara yéen ñu ko miss bëgg a koo seetaan after, mun ngeen a dem Concern Radio di Gambia on YouTube ak Facebook. Suñ website bi mu nekk www.concernradio.com. Soo leen defee loolu rek, yéen a ngi jàppale medium bi, di ñu gën a sawarloo, di ñu gën a dëgërloo, di ñu gën a saxloo si askan gi. So wo kono m be a fo la m baadiŋolu bee ko ala baraka. So Layseen la ɲiŋ dinkuruyaa diyaamoolu, Ntolu dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko ntolu le bota Banjulu saatewo kono, anduŋ wuluuta jee, m baalu wuluuta jee, m faalu wuluuta jee, ntolu le be ɲiŋ daŋ na. Moo koteŋ te a ke la moolu ye. Anduŋ a maŋ ke Laye Saine dammaa ti de, kaatu Laye Saine ko a faamaa ka wo le fo a ye nuŋ. Ka a fo a ye ko Mandinkoolu maŋ beteyaa. So i ka meŋ maabo i la suwolu kono, ɲiŋ saŋolu bee kono, saayiŋ i maŋ a maabo noo i la suwolu kono, a be finti ka i daa la le. Kampeeɲoo kono, mayoral kampeeɲoo kono, i fintita le ko Mandinkoolu ye seyi Badibu Jaara. Kampeeɲoo koolaa, moo loota le a ko Mandinkoolu ye seyi Badibu niŋ Jaara. A bota wo to, APRC la Laye Saine, a fanaŋ siita, a ko Mandinkoolu, Sooseyi, ali maŋ beteyaa. Sooseyi, ali mu wuloolu ti. So saayiŋ nte baadiŋ Mandinkoolu, m baadiŋ fondinkeelu, mennu ye a loŋ ko wolu le Banjulu saatewo kono, waraŋ i wuluuta Banjulu saatewo kono, i be diaspora. Fo dii saayiŋ haa loŋ ne m be sii la, ŋa ɲiŋ nonsense-o taa a minority bulu, mennu ye a loŋ ko i maŋ na ŋaaba faŋo sii. Minority bulu, minority, meŋ ye a loŋ ko ntolu le faŋo siyaata wolu ti Banjulu saatewo kono. Constant wolu be n neŋ kaŋ, feŋ buka bondi jee. N kana n faŋ dooyaa, ntolu le denta baa kiliŋ faa kiliŋ, ali ŋa ɲoo muta. N kana soŋ moolu ye jutu n na. N ka kana soŋ moolu ye jutu n na. I maŋ feŋ soto, feŋo meŋ ye a loŋ ko i be jutu la ntolu la. I maŋ feŋ soto, feŋo meŋ ye a loŋ ko i be jutu la ntolu la. So fo how long ne m be kontinue la ka moolu jiibee i be jutu la moolu la, fo a pareeta niŋ i jututa moolu la, i be a fo la moolu ye ko m be sanawuyaa la, m be feeyaa la, m be caahaanoo la. Anduŋ wo caahaanoo buka kuntu, a be muru kaŋ naŋ koteŋ, a be muru kaŋ naŋ, a be muru kaŋ naŋ. Muŋ tuma la a be stop la? Ɲiŋ soose neŋo, ɲiŋ Mandinka neŋo. Niŋ ntolu maŋ a stop n faŋo ye, jumaa ɲoolu le be wo stop la ntolu ye? Bayiri ntolu le faŋo ka taa, n ka ɲoo tiɲaa wandi tribe-olu yaa. Ntolu faŋo, ntolu le ka muru n ka ɲoo tiɲaa doolu yaa. Muŋ na ne i te n neŋ na? Waatoo siita le, niŋ moo meŋ ye i neŋ, i ye a murundi a kaŋ. Ɲinnu maŋ right soto ka Sooselu bee neŋ. Sooselu be siiriŋ Banjulu saatewo kono, i ko i te jaabiroo ke la. Nte Keba Jammeh, Concern TV di Gambia. Man, kenn duma dee feyal suma bills yi, man maa dee feyal suma boppa suma bills yi. Kenn musuta dugal penem si suma medium bi. Moo nene maŋ a la faadinoo dundi ɲiŋ medium-o to. Moo nene maŋ a la taransoo dundi ɲiŋ medium-o to. So wo kamma la, a keta ɲaameŋ, ntolu faŋ be a fo la wo le ɲaama, m be a landi la wo le ɲaama fo abadan. M maŋ sila moo la jee. Ɲiŋ soose kuwo, a be daŋ na le. Anduŋ ntolu le be a dandi la, ntolu young generation-o. Moolu la reaction-o be kontinue kaŋ ne. Ali i lamoyi hadamadiŋolu la reaction-o la. Ali i lamoyi hadamadiŋolu la reaction-o la. Concern Radio di Gambia. A la kumakaŋo miŋ be daameŋ bayindi kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ, ka tara nendiroo ke kaŋ. Because niŋ ite ko Mandinka yi aniŋ Soose yi duñu benn. Ite faamaa niŋ baamaa, fo wolu mu kiliŋ ne ti ko, i ye a loŋ, wo le ye a tinna nte ali ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti koyi. Noonte, kuma le bi naa bo la moolu bala, daa bala, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ a te a faŋ nafaa noo la duniyaa baluwo kono. Because Keba, kotoo meŋ be ko ɲiŋ be ɲaameŋ te. Ɲiŋ siifaalu le ye a kenandi dindiŋ bala firindiŋ be n na society kono. Ɲiŋ alifaa siifaalu le mu. Ɲiŋ alifaa siifaalu le mu. Bari m maŋ a blame de, a faamaa ŋa wo le blame. Meŋ ye a tinnandi a wuluuta Gambia bankoo kaŋ, ŋa wo le blame. Ɲiŋ Abulai Seni, m maŋ ɲiŋ blame de, a faamaa meŋ ye a wuluundi n na bankoo kaŋ, ŋa wo le blame. Haa. Bari wo le ye a tinnandi ali ye meŋ fo doroŋ, nte sonta ali ma le jee, audio doolu bi jee doroŋ, ali ŋa wo kii, hani ŋa wo kii ɲoo ye duuma faŋ, bari niŋ ko m be a kii la ɲoo la public dulaa ɲiŋ to. Kuma le bi naa bo la moolu daa kono, niŋ diyaamoo, a diyaamoo maamanta, kuma le bi naa bo la moolu daa kono, meŋ ye a loŋ ko m maŋ lafi alifaalu faŋolu ye wo moyi i tuloo la. Wo le mu problème-o ɲiŋ ti. Because moo bee le ɲiŋ audio lamoyi de, aduŋ meŋ mu ɲiŋ ti, ɲiŋ mu divide and rule le ti. Wo le ye a tinnandi kiilaa sallallahu alaihi wasallam, biriŋ a banta waati, biriŋ a beleta, a ye diinoo meŋ tu jaŋ. Moolu le naata duŋ, moolu le naata i faŋ force ka duŋ diinoo kono, because jaakaloo le ye i dundi diinoo kono, bari a tara i maŋ ke misilime ti. Kawandilaa, ŋa a soto kawandilaa bulu. A la ɲiŋ kuma ne mu tooɲaa ti. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, biriŋ a beleta waati meŋ na, Yahuudoolu mennu ye a loŋ ko i jaakalita i maa la i be ke la ɲaameŋ, kiilaa te baluuriŋ, saayiŋ itelu be ke la ɲaadii le? I naata a fo saayiŋ, ali ŋa n faŋ ke misilimoolu ti, ali ŋa duŋ misilimoolu kono, ŋa n faŋ ke misilimoolu ti. Hani a tara misilime jikoo te n na, ɲiŋ moo siifaalu le mu ti. So, tahaniroo be ke la meŋ na to ɲiŋ, niŋ ŋa n daa loo ɲiŋ na, a be ke la ko jii bondiŋo ti, a te koo noo la. Kaatu ɲiŋ alifaa siifaalu le dindiŋ tiɲaa, ɲiŋ ti alifaa siifaalu le be ke i la diŋ londi noo sila kendoo kaŋ pour ka hadamadiŋ ke kiliŋ ti. N ka a meŋ ɲiŋ ɲanta wo le ke la bii. Bari niŋ ɲiŋ loota bii, a be kumoolu fo ka daa la mennu ye a loŋ ko a ka a fo ko le ko Mandinka ak Soose duñu benn. A ye nte jaahali baake. Bari wo bee mu planoo meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti neniroo be, a be tribalist diyaamoolu naati kaŋ ɲaameŋ. A be a modifier kaŋ ne. Komi moolu doolu si a fo, bari a maŋ a fo Mandinkoolu bee. Because niŋ ite ko Soose ak Mandinka, maaloo mu difference jumaa le be wo to la? Difference o meŋ be jee moo la, because ntelu le ka a fo Mandinko, ite ka a fo Soose. So wo le ye a kinandi ɲanta hakkiloo tu la baake, we have to careful for this society kono. So ɲiŋ. There's more audios coming, more reactions, more reactions from the people. Layseen, yow, su soobee Yàlla ak Yonent bi, ite wo taa ke la koteŋ. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambia. Layseen, ite wo taa ke la koteŋ. Baadiŋ Mandinkoolu, baadiŋ Gambiyankoolu, ali faalu, ali wuli ali diyaamu. Niŋ ali maŋ diyaamu, nte de, nte Ajama ma, m be Gambia bula la, m bi taa Mali. Bari saayiŋ ɲiŋ Mandinkandiŋo, a semboo warata bankoo kaŋ baake. Ali ka a fo ko ali a bula jee, ali a bula jee, niŋ meŋ, bari ɲiŋ a be Banjul le. I ye poliisoolu ke a nooma, i ye taa i ye a arrest, aniŋ Mandinkoolu ye sii, ŋa meŋ ke a la ka moolu neŋ wala. Mais nte de niŋ a tara ɲiŋ kuwo te fo la jee, billahi m be Gambia bula, wo ŋa taa Casamance, ŋa taa, kaatu ɲiŋ maŋ tara Casamance. Ɲiŋ Mandinkandindiroo te Casamance. M be taa Casamance, waranto ŋa taa Mali, m be Gambia bula, ɲiŋ niŋ tooroo waati waati a maŋ diyaa. Ɲiŋ suruwaalu ka wuli ka moolu neŋ muŋ ne la, fo Abulaye Sena ka Mandinkoolu neŋ muŋ ne la, biriŋ Mandinkoolu be a ɲoolu niŋ faa ɲoolu, ali be siiriŋ, ali be deeriŋ Gambiyankoolu. Niŋ a tara moolu te i joo la ɲiŋ to, billahi Mandinkoolu, m be Gambia bula la ŋa taa. Maŋ tara feeyaa, ɲiŋ niŋ kuyaa waati waati naata. Yes, Kuma Tenteŋ moolu gurupoolu, n ka a ye Kuma Tenteŋ UDP kafoo moolu, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Reactionolu, Layseen la ɲiŋ kuulonbaliyaa, a la ɲiŋ Mandinkandiŋo, a maŋ ke a dammaa ti. Moo wo moo wulita koteŋ, i ye Mandinkoolu neŋ, m be actionoo meŋ fanaŋ taa la, inshallah, a be je la le. Ŋa a ke ɲaameŋ campaigno kono, m muruta naŋ ne koteŋ, kaatu nte sonna n na siyo constantly moolu be a neŋ kaŋ, i be jutu la nte faŋo la. Ɲiŋ jutunayaa bee, niŋ n siita le ŋa a be continuer la. Because minority, i te sii la. I ka majority muta i be neŋ na constantly. Ntolu meŋ mu majority ti, n ko, n te i jaabi la. Nte wo maŋ ke wo dinkuriŋo ti de. Anduŋ ntolu la suwo kono wo dinkuriŋo maŋ wuluu jee. Layseen, a baa niŋ a faa wolu le mu wuloolu ti. Sa yaay ak sa papa ñooy xàcc. Yow yaay doomi haram. Yow yaay gëlëm, yaay mbaam. Yow Layseen, yow doo dara. Gambia kono, doo doon tus wana dara. Yow sa askan bi yépp nga saaga. Parce que soo saagee Soose yi, ñu delloo ko sa askan gi rek. Ku ñu saaga rek, ñu delloo ko sa askan bi. Nga ne suñu askan bi ay xaj lañ. Yow ak sa askan gi, sa baay ak sa yaay, yéenay xaji Banjul yi, yéenay xaji Gambia. Yow su soobee Yàlla doo ko defati. Xaw ma keneen la ñuy wax, waaye yow Layseen, yow doo ko defati. More reaction coming from Gambians. Bari ali la siyolu ka loo ka Mandinko too fo. Wo be ke noo la ɲaadii le? Fo Mandinko dammaa le taa mu Gambia ti? Kuu wo kuu Mandinko, kuu wo kuu ka loo ka Mandinkoolu kumakaŋ fo Mandinkoo le. Faasi moo be baloo dii, andi ne mu ye a kono saafinoo, a maŋ feŋ wo feŋ loŋ, Faasi duwaa jaatoo la. Ko moolu ka a ke ali a bula. Noŋ a fitinoo wuli Gambia bankoo kaŋ. A fitinoo wuli Gambia bankoo kaŋ de. Kaatu ka a fo ko nte maari, nte kafuɲoo mu sii kaarii de, sii kafuɲoo mu sii kaarii de. Siyo mu ye a ko i ye Mandinkoo maa baŋ. I ye a tu, i ye Mandinkoo fo. Nte tuloo ye a moyi. Walla ali be seedeyaa la, n fanaŋ be kasoo be soto la. Doolu ka fitinoo wuluu. Ka niŋ i ye kiliŋ fo Mandinkoo le, nte be wuli kiliŋ ne fo la ate la siyo ye. Fitinoo fenta naata. Woto kuu ye a ko, a si fitinoo naati bankoo kaŋ, a si fitinoo naati gurupoo kono, a si fitinoo naati society kono. Ali ŋa a tara ŋa jee bula. Ali ŋa a tara ŋa jee bula de. Siyolu ka Mandinkoolu fo kati, bari Mandinkoo la siyo fo maŋ feeyaa de. Allahu taala niŋ kiilaa be seedeyaa, nte maŋ tara siifaa jaŋ kaŋ. Nte Mandinka diŋ wo Mandinka diŋ ne naata peejoo to jaŋ. I ye siyolu maa pam, i ye siyo fo, ali be seedeyaa, nte be bula la n be a fo le. Bari Mandinkoo la siyo maa Gambia kono, fo ka ke address, fo ka a fo, a maŋ feeyaa. Woto, a kuwo niŋ kuyaa semboo wara baata. A kuwo jutuneyaa fanaŋ semboo warata, jutuneyaa mu ye a loŋ ko, n si a fo noo, nte ko m buka a fo noo. Biriŋ a ye suruwaa, biriŋ a ye keebaa la kuu, a si a la kuwo maa, ɲiŋ maŋ la siyo fo a la. Biriŋ a ye keebaa moyi, a be ɲiŋ fo la, niŋ wo kuyaata kuwo la baake. Bari niŋ hadamadiŋo doo bi jee, a niŋ i tiyo koyita le, i maŋ kuu loŋ. Keebaa ɲiŋ a maŋ kuu loŋ ne. Haa, kuwo, a niŋ a domaine ne faŋ, a maŋ kuu loŋ. Haa, a maŋ kuu loŋ ne. Yes, thank you very much. M baadiŋ Kuma Tenteŋ Kafoo moolu. Lamin Samateh, m be i tentu la, m be i jayi la for the feedback, i be mennu dii kaŋ na, i ye dookuwo, a kendeyaata le, i ye dookuwo seneyaata, a be taa kaŋ siloo la. I be nte fanaŋ na dookuwo sooneyandi ma kaŋ ne. So, ɲiŋ ne mu banku dookuwo moo bee kuwo le mu. Anduŋ kuu le mu meŋ ye a loŋ ko ntolu le ɲanta a dadaa la n faŋ ye, moo te a dadaa la n ɲe. Sako niŋ ŋa dinkuruŋolu soto, dinkuruŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le wulita. Alaa kulli haaliŋ, i ko i be Gambia duŋ na ɲoo to. Alaa kulli haaliŋ, i ko i be Gambia kasaara la. Ntolu meŋ mu Gambia dinkendoolu ti, ntolu meŋ mu Mandinka dinkendoolu ti, m be n na samatoo taa la le ŋa a duŋ. Kaatu n faamaa la samatoo, niŋ ŋa n siŋo dundi jee, i si a baasii la le. So, ntolu le ye wo positionolu taa. I te jaabiroo ke la, ntolu le be jaabiroo ke la, inshallah. Laye Saine, ntolu ye i loŋ ne. I be Banjul kono ɲaameŋ, ntolu ye i loŋ ne. I mu Banjul diŋo ti ɲaameŋ, ntolu fanaŋ mu Banjul diŋo ti wo le ɲaama. Ɲiŋ kuwo n te a bula la wo ɲaama de. M be bula la i baa nooma le, ŋa bula i faa nooma, ŋa bula i jankadiŋo nooma. Fo luŋo meŋ na i be finti la, i be public apology dii la. I ye a loŋ ko Mandinkoolu maŋ ke tembe ɲoo ti. I ye a loŋ ko Mandinkoolu maŋ ke filaŋo ti Gambia saatoo kono. Ɲiŋ a be daŋ na le. Ɲiŋ nendiroo a be daŋ na le. Laye Bah, astafurlah, Laye Saine, i bota daameŋ, n ka naa i murundi wo le to. Laye Saine, i baamaa ye i bondi daameŋ, m be i murundi la wo le to. Kaatu Mandinkoolu, i ye Mandinkoolu bee jiibee Gambia saatoo kono. I ko ntolu mu wuloolu ti. Fo i baa niŋ i faa wo le wuloo ti? Laye Saine, fo i baa niŋ i faa wo le wuloo ti, meŋ ye i wuluu? Wolu le wuloo ti, wo le ye a tinna i ye wuloolu suutee. Gambia fondinkeelu, m be ali daani la. M be ali daani la. Ɲiŋ moo siifaalu, ali ŋa finti ŋa i kele n na society kono. I maŋ beteyaa n na society kono, kaatu fitinoo, keloo, sonkoo, i ka wo le samba naŋ. Anduŋ bankoo buka dadaa noo niŋ bankoo be fitinoo kono. Bankoo buka dadaa noo niŋ bankoo be seetaanoo kono. Ɲinnu mu bankoo jawoolu le ti, i maŋ lafi bankoo ye taa. Wo le ye a tinna waati wo waati niŋ i finta doroŋ, i be moolu la tensionoo divert kaŋ. Waati wo waati niŋ i finta doroŋ, ɲiŋ jankadiŋyaa diyaamoolu, ali la hakkoo be niŋ alifaalu meŋ ye a loŋ ko alitolu le ka i lamoyi. Bari ɲiŋ ɲanta daŋ na le. Alifaalu meŋ be Gambia tonkoŋ naanoo, ali finti, ali ye diyaamu. Ko Ba Kawsu ka a ke ɲaameŋ. Niŋ waati bota a la a ye finti, a niŋ hadamadiŋolu ye diyaamu, a niŋ Gambia hadamadiŋolu ye diyaamu, a niŋ Gambia fondinkeelu ye diyaamu. Waatoo siita le, Gambia Mandinkoolu, Gambia fondinkeelu, meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ kuu je, but i la tribe, i maŋ lafi moo ye sela a kaŋ. I te moo doo la tribe neŋ na de, kaatu tribe maŋ fisaa tribe. Bari niŋ moo ye i la tribe neŋ, i ye right soto le i ye finti, i ye i faŋ defend, i ye i la tribe defend. A be Ala batoo le kono. Wo kamma la Gambia fondinkeelu, Banjul fondinkeelu specially faŋo, ali finti, m be ali bee urge la. Ali ye diyaamu Laye Saine, ali ye a loŋ ne. Ali ye taa poliisoolu yaa, you hold this man accountable. Niŋ ali maŋ wo example o set, ɲiŋ be continuer la le. Kaatu a maŋ daŋ bii la, a maŋ dati bii la. Ɲiŋ nendiroo meeta dati la le. Anduŋ ɲiŋ nendiroo ntolu le ɲanta a stop la. Ntolu le ɲanta ɲiŋ daŋ na de. Anduŋ n na actionoo wo le ɲanta ɲiŋ daŋ na. So wo kamma la, ɲiŋ ne ye n sindi jaŋ, niŋ ŋa feŋ fo meŋ ye a loŋ ko n maŋ ɲaŋ na a fo la, n na hadamadiŋyaa wo le mankita, a maŋ sii, n mu dindiŋo ti. So m be moo bee hakkoo daani la. Niŋ ŋa feŋ fo fanaŋ meŋ maŋ fo kuu, waraŋ meŋ ɲanta fo la ɲaa la, n maŋ a fo noo ɲaameŋ, m be moo bee hakka daani la. M be a fo la moo bee ko, ali ali hakkoo boyindi moolu ye, diyaamoo le be wo ɲaama, aniŋ hadamadiŋyaa naasoo. Bari niŋ ŋa kuu fo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a tilinta, ali ye a loŋ ko a maŋ ke nte ti, Ala lem. So, m be m baadiŋ Kuma Tenteŋ UDP kafoo, m be i bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be lamoyilaalu bee tentu la, m be i jayi la, i be daa wo daa i be siiriŋ, i be lamoyi kaŋ jaŋ Concern TV The Gambia, YouTube, aniŋ n na website o to, www.concernradio.com. Atolu meŋ ka n lamoyi jee, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. M be alifaalu tentu la Gambia bankoo kaŋ aniŋ bantala. M be a fo la i ye ko i ye kondi i ye duwaa, duwaalu futata naŋ ne. M fanaŋ be duwaa la ali kiliŋ kiliŋ na ali ye. Alamaa Ala ye ali tu jaŋ fo ɲaato, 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 siimaayaa, a ye a ke ali ye. Fo kuu wo kuu ali ye a duwaa puru a ye ke Gambia kono, a ye a ke ali ɲaa la. N be duwaa la Gambia fondinkeelu bee fanaŋ ye. Moo wo moo i mu Gambia fondinkee ti, n be duwaa la i ye, niŋ dookuwo te i bulu, Ala ye dookuwo ke, a ye dookuwo dii i la janniŋ jaari. Mennu be kasoo kono, n be duwaa la i fanaŋ ye, fo Ala ye i maakoyi, i be bunjaŋo meŋ kono i ye bondi jee. Kaatu, liberté, feŋ maŋ diyaa wo ti. Mennu fanaŋ be lopitaanoolu to, i be saasaariŋ, n be duwaa la Ala ye, puru a ye i kuŋolu konkoŋ, fo i se muru i la dimbaayaalu kaŋ, kaatu i la dimbaayaalu soolata i la le. N be duwaa la bankoo ɲaatonkoolu bee, Alamaa Ala ye i tu jaŋ, Alamaa Ala ye i kanda. Fitinoo be daa wo daa, Alamaa Ala ye a jamfandi Gambia la. Alamaa Ablaye Saine, a niŋ a la kafoo moolu, Alamaa Ala ye i buruka. Alamaa Ablaye Saine niŋ a la kafoolu, fitinantuŋolu, Alamaa Ala ye i buruka Gambia saatewo kono. Gambia waliyoolu ye meŋ bee daani, Ala be a jaabi la, Ala maakunna i la ka muta Gambia kono fo abadan. Wo kamma la n be a fo la baadiŋolu ye ko, jaŋ mu Concern Radio aniŋ Concern TV The Gambia, n niŋ mennu be dookuwo la bii, wo leŋ Sweden, Stockholm la local radio, i ka a fo meŋ Radio Botkyrka, meŋ be siiriŋ masiŋo to, i ka a fo le Leif Backstrom, aniŋ Jodas Malik. Aniŋ ali baadiŋmaa Keba Jammeh, wo le be siiriŋ nuŋ studio to Stockholm saatewo kono jaŋ, puru a niŋ ali ye kacaa. N be a fo la ali ye ko ali abaraka, fo waati koteŋ, ŋa muru jaŋ n niŋ ali ye kacaa. Concern TV The Gambia, fo waati koteŋ.